যে অফিসার ছিল, যারা স্টাফ ছিল অফিসার, তারা সাসপেন্ড করছি। কতজন, স্যার? সাসপেন্ড তো এখানে দুইজন, আর তিনজন এসপিও আছে, তাদেরও আমরা অফিসারের নাম কি, স্যার? অফিসার একজন আছে, সাব ইন্সপেক্টর প্রেমজিৎ রায়। আর কনস্টেবল যে আছে, কনস্টেবল রাজকুমার ত্রিপুরা, ঠিক আছে? Belai kha khamani kok, bayapsong belai kha khamani kok, tamo khe chwng nukha, kwbangma news channel ni bisingtwi Dongor TV, Swrangchati, kwbangma news channel tongo chini Tripura o. Joto news channel o no chwng nukha chini Tiprasa khoroksa Badol Tripura. Bo langma chomani. Tini bahai khe langma chokha hinkhe bono rubber sikok hinoi, rubber scrap khogo hinoi police rok romwi tlangkha. Je police romkha kuno FIR kwrwi. Je Badol Tripura ni mungwi kuno ekta FIR kwrwi no police romwi tlangkha. Tini saimiya police rokni thani bwswk jora twi niyom tong. Niyom totha tong, je kuno FIR sarawi no borokno romwi tlangnani, je sikok hinoi, bini kuno proman kwrwi. Proman kwrwi. Romwi tlangkha. Romwi tlangmani yagulo bono thana o tlangkha, omsukha bukha, omsukha bukha, omsukha bukha, je bini mokol, duita mokol no koktwi koktwi obosta, kosom wngwi ses paikha. Yakung to ekdom kwsa chamani hai wng thangbaikha. Latha bai bumani, phati baikha bahan. Tini naidi, bini kuno proman kwrwi, bono khokha hinoi evidence jodi tongkha hinkhe, FIR khlaijak tongkha hinkhe, romwi tlangnani uchit. Kintu FIR khlaijak ya bini mungwi. Bono romwi tlangmani yagulo lock-up o dawi bahai khe aswk buwi mankha. Je borok musuka bujakha, je bo thwinani nangkha hinkhe uansuk sidi bo busuka bujakha na. Busuka bujakha na bo. Aro bujakmani limit to da tong sina. Limit kwrwi kha. Je musung twi, je chato twi supra kha. Je jaga o murder khainai, sal kathang kathang chakku nawi yoroi tongnai, bo se musuko bujakya. Tini je bekti bo rubber khoda khokka, na khoda khokya, bini mungwi kuno proman kwrwi, bini mungwi kuno FIR kwrwi, sei bekti no khai musuka buwi butharka. Murder khlaikha, murder. Omono chwng police da hinai? Omono police hinai maya. Omo police gunda. Dress kha police ni, phiyaba bisingo kha police ya bo hai se. Chwng police ni thani buphuru thang hinkhe, naidi para o je kuno gothona wngwi thangkha, para ni borok samal khlai maliya. Chwng aphuru police no call khaio. Ba police no nihino. Je chwng chabai maliya abo police no chapsinai. Tamo hinkhe police wngkha kaisa ain ni borok. Je ain ni mote no police samung tangnai. Je ain ni mote no police khlainai. Haini bagwi chwng police no nihino, police no rohoro. Phiyaba chwng o gunda police no nihinya. Chwng o gunda police no rohoya. Chwng o Tiprasa mukhang naiwi supraknai police no rohoya. Chwng Tiprasa wansa hinwi o police no nihinya. Chwng ain ni police no hino. Ain ni police ni yago rohoro. Ain ni police ni thani chwng niyai sano. Kintu murder khainai police no chwng rohoya. Butharnai police no chwng rohorya. Tini sei bekti Badol Tripura, o murder khainai police aswk din habwi tongkha, chwng bono nukya. Tini o murder khainai police ni yago thang kwlaikha. Bo sak baithang butharjaknani nangkha tini. Chwng police no onek respect rio. Aswk khe respect rio chwng police no, duniya kebo riya. Joto public police no respect rio, respect rio. Tini tamni bagwi bo khoroksa ain ni borok. Bo je decision nao, bo ain ni mote decision nao, chwng uansugo. Haini bagwi chwng police no nango. Phiyaba chwng murder khainai police nangya hai se. Obo to direct murder khainai police. Tini joto police no saya Tripura ni. Tini je police Premjit Roy. Premjit Roy. Abo police hinwi maya chwng. Omo thana bisingo murder khainai khoroksa pusi tinmani hai se. Murder khainai. Mane asuka ma bukha, asuka ma bukha jemon o police ni bihik no thangwi bo mahai khai tongkha. Bo nugwi rikha ta. Bo asuka ma bukha je bini thani proman se kwrwi. Bo rubber da khoka na khokya musuk bwchlwi thani. Tini kwbangma nukha bwle chwng. Fire service Biswajit Debbarma no muitu ma khlaio. Ang video swnamkha, ang bini kok sob somoi sa sao. Pinak Nath hai borok sal kathang kathang aro teibo borok kwbangma tongo. Chwng chibuk buthar khai chibuk no se asuk buya kepek thangano hinai. Khibina nangano hinai. Thwi dorop kha bo. Phiya Biswajit Debbarma no bahai khe bukha nukha na bwle guri tongo khula. Tini police boro. Tini bini bagwi khe kuno wngo kwrwi da? Bono romnani, bono jelo danani, obo hai kuno kwrwi da niyom? Tini romya, obo nukha police. Borok je kuno mungsa khlai tong, khlai kha hinkhe tabuk thana o thangnani, lokap o thangnani hinkhe swkang kasa kap lai anw. Nijini bwsa thango, bwsani yakung rombai, buphani yakung rombai. Je thana thangnani thwinai hinkhe police bai bujagoi. Police ni upore je biswas tongmani, biswas ses wng thanai bwle. Tini kwbangma kok sana nango. Tiprasa bai hinkhe je kuno ekta gothona wngo, je kuno gothona swnamwi bo, je kuno kaisa chaya no berwi kanwi butharo. Tini police phansi hai wng thang o police. Ang bono sao, Tiprasa bai wansa kun dino dusti wng se maya. Wng maya. Karon o Premjit Roy, bo khoroksa wansa. Badol Tripura bo khoroksa Tiprasa. Wansuk naidi, bahai khe bukha na. Je borok thwi thangkha, bujagoi. Kom da bujakha na abo? Sala ma chikini. O te kaisa. Je SPO, SPO rok. Joto SPO no sayang. Je pickup phunuknai, je style phunuknai bisi. Sak sakno ang police hinwi wansugwi tongkhe norokno ang sao. Norokni o phutani yakar di, norokni phutani bad di hai se. Nwng khoroksa helper, nwng helper ni mote khe nwng samung tang di. Ang chini yango nugo, khoroksa bwrwi SPO, sinimani borokno. Khuk sitra sitra kha borokno bike atkio, gari atkio. Bini mane naisikmani kok samani style se borokno suisuk dam diya bo. Bwrwi tutui. Bike bwthakya sakano chabi sokoknani. Omo hai rok ang nugo. Bo wansukna ang khub officer kotor. Nwng khoroksa helper se, nini thani law and order kwrwi nini yago, police ni thani se tongo. Bujikha? Helper hinkhe helper ni mote tongdi hai se. Onek phutani phunukha, onek phutani. Tini tamo saka, suspend khlaikha hinsa, suspend. Norok nai naidi. Suspend. Chwng suspend nangya hai se, chwng suspend nangya. Tini bono jail o se ma rwnai hai se. Phasi se ma rwnai bono. Borokno phasi se ma rwnai. Kok khai mane je kuno chakri khainai bekti hinkhe borok butharoi suspend wngwi berai tongmano khula mela hai no wngkha na ble? Hai no wngkha na ble? Kintu niyom hai ya. Je niyom je swnam tonikha, je butharnai, je bunai, abo khe bindas guri tongmano. Gurioi. Kintu tei baki borok rok hai jail bisingo habwi tongo. Jail chawi tongo. Tini bahai niyom obo. Na netani phan, na netani power, tamo obo? Tamo hino obo? Tini jodi police jodi chwng bai wng hai bebohar khlaikha hinkhe, Omo hai bebohar khlai tongo hwnkhe chwng public bo police bai chwng khlai mano hai se. Chwng public bo police bai chwng bebohar hamya khlai mano. Nwng aini borok chwng respect rio thik no, chwng police no respect riya tongya. Kintu joto police no saya je omo hai public bai hamya bebohar, omo hai khe butharoi tongoi, buoi tongkha hinkhe chwng public bo chwng siring tongmanya hai se. Onek kichu public bo khlai mano. Ekmatro respect ni bagwi se kuno khlaiya hai se. Chwng para phaina riglak police no. Chwng nugo bwle Shillong o thang nai di. Aro police bai khe choli. Respect riya aroni police rok no hai se. Nwng aro swkang swkang wngma poti bejal se tongo police palace. Kintu chwng respect rio, chinta khai nai di. Chwng onek respect rio. O respect ni mote tongthung police hai se. Hinkhe chwng para ni borok ba unrespected wngnai se. Chwng respected no hin chwng pogoi thangnai para ni borok bo. Nwng police dress chumjak hinkhe no, nwng police chakri khlai khe no, je ichha kha romnani nini thani kuno odhikar kwrwi. Nini thani power kwrwi hai se. Nini ichha khe nwng romkha, nini ichha khe nwng bukha, nini ichha khe nwng tokkha. Hare? Tamo obo? Mane public respect riwi kuno saya siring khe tongkha norok je kuno kichu khai mansinai hai ta. Niyom ni phataro norok je kuno khai mansinai. Omo to niyom ni phataro no bwle. Badol Tripura ni kuno proof kwrwi borok thani je bono khokka hinai. Boni thana o naidi FIR phano kwrwi, khlaijak kwrwi. Tini bono romwi buthar khika buoi. Obo sakni musung twi no bwle. Chehara no naiwi no wngkha na bwle, bayap song. Norok sala, chehara naiwi da bo. Tiprasa mukhang nukha, bunai wansa, romnai wansa. Abo mukhang no naiwi se, mukhang no naiwi. Ang bar bar sao, ang joto police no saya. Police no respect rio, kintu joto police no saya. Je omo hai police. Sala, sala. Ang khai obono hino. Obo khali South Tripura ni borok simi okhornani ya. All Tripura se okhorna nango Tiprasa rok. All Tripura. Tini sikha rina nango borokno, hai se. Sikha. Borokno bo sikha rina nango. Borokni mote khe aswk tong manglakha bwle. Public borokno bo sikha rina nango. Borok respect manani moto khe tongya hinkhe chwngbo borokno respect riya hai se. Hambai bayap song, paithak jora norok ani video o kwrwngwi tongmani bagwi. Ang jolimani bagwi ang bisi kok sai maliya hai se, ang bisi kok loglina thangliya. Hinkhe norok ani channel o kwtal wngwi tongkhe norok ano support khai di. Subscribe ni bisingtwi norok support khainani muchung khe norok khai mano bayap song hai se. Norok chubai mano ano subscribe ni bisingtwi. Comment ni bisingtwi norok ano chubai mano. Hambai.